Доноры Донбасс у, зӕгъгӕ, акци дарддӕр цӕуы нӕ бӕстӕйы. Бавӕрӕн бахӕссынвӕнд скодта нӕ республикӕ дӕр. Афтӕ абон туг чи радта, уыдонӕн сӕ фыццӕгтӕ уыдысты нӕ регионы разамынды минӕвӕрттӕ, ӕдӕппӕтӕй 40 адӕймаджы бӕрц. Донорты туг арвитдзысты медицинон уагдӕттӕм, ӕхцайы фӕрӕзтӕ та Донбассы цӕрджытӕн. Туг раттыны гӕнӕн уыдзӕн къуырийы дӕргъы. Бафтаудзыстӕм, акци кӕй бацӕттӕ кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы донор ӕппӕтдунеон бонмӕ. Кто-то не прошел по каким-то показателям, а в принципе было людей намного больше, именно от желающих, да, которые хотели принять участие. Это необходимая процедура, потому что чем можем, тем и поможем, как говорится. Хочется подчеркнуть, что показатели донорской активности по нашей республике превышают даже общероссийские, что говорит о абсолютно осознанном и понимании населения важности этого дела. Поэтому хочу выразить огромную благодарность донорам.